Алло. выходить нельзя. Нельзя ходить. Кто снимает? Кто у тебя снимает? Площадь забывай, потому что там снимал. 5 секунд, блядь. Инмар.